Tuni tuchun tuzan lei a biakbuk ah ka rami vialte le online aa pummi vialte nanmah le na herh ning cio in Bawipa nih thar in thluachuah in pe ko hna seh. Cathiang kan rel hlan ah atu ling keimah nun ah siaherh te ka hnih thum ten hon puan chuah awk ka nei ve. Atu ling Khrihfabu kimkip kan i pumhkhawmhnak ah hin pulrai hmangin caan ṭha a let lingin kan i lak sual mi um rua tiah ka ruah. Pulrai ṭih tuk theng ruangah si loin biakbuk ah amah thangṭhat ṭi he kan daithlang ngai te kanmah kan Khrihfabu lawng si loin aa bu kingpipa an si rua tiah ka ruah. Hi pulrai hmangin Satan nih a kan hlennak te he kannih a cawlcanghpitu Khrihfabu member si hlah hna usih timi kha thazaang thar pumhkhawm zong ah la cio hna usih timi kha kan sawm duh hna. Cathiang kan rel lai. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. A mithiang an i pumhnak ah amah cu thangṭhat u. Israel nangmah aan sertu ruangah cun i lawm tuah. Zion mi hna nan siangpahrang ruangah cun i lawm tuah u. Nan lamnak ah khan a min cu thangṭhat u. Amah cu khuang le ṭingṭang in thangṭhat u. Bawipa nih a mi cu a zaangfah hna i santlai lomi hna kha teinak a pek hna. Cathiang thluachuah petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah! Thiangmi dawtnak le a tlam a tlingmi na vel chungah na kan chiah i caan ṭha a thar in a kan sersiam piak zungzal tu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni tu chun in ah tuzan lei caan ah online aa pummi vialte le hna hmang in siseh hin dawh sang in kan tuahmi vialte le ṭuang in kan tuahmi vialte le Bawipa online anmah serem ning cio in inn le lo ten a rak pum khawmmi vialte hna nih nihin ni kan program pumhkhawmhnak tuzan lei caan ah kan thok cang lai na tel lo in kan thok ngam lo i na tel lo in pumhkhawmh zong pakpalawng lawng ten si ca thiang thlarau nangmah nih kan telpi in le tuni tu chun tu zan lei caan kan i pumhkhawmhnak nih minung kan si chungah Bawipa damlonak a phunphun in a zawmi hna lak in damnak tling kan hmuh khawh nakhnga ca dingah mi cheukhat cu Bawipa a taksa dam ko na ten thinlung dam lomi kan um lai. Thinlung a dam ko nain thlarau dam lomi kan um lai. Thinlung taksa thlarau damnak tlamtling Fapa Jesuh Khrih a tlamtling khitkhet ten na kan pek cangmi kha a tak in pumpak cio kan nunnak ah bantha uai cangmi hna le khuk tha nin aa hnin cangmi hna nih ṭhawnnak thar kan hmuh khawhnak program pumhkhawmhnak si ko seh tiin thihnak teitu tho ṭhan Khrih Jesuh min na sinah lunglawm in thla kan cam dawtu kan Pathian. Amen. Hallelujah. Atu cu kan dihlak in kan rak dir hna lai i Bawipa thangṭhatnak kan rak ngei hna lai i ngeih lo awk ṭha lo Jesuh tiin Bawipa kan rak thangṭhat hna lai. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh lam le biatak le. khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu, zeizong pe ngeitu. Keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka hmun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ngei lo awk ṭha lo. Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu, zeizong te ngeitu. Keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka hmun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu, zeizong te ngeitu. Keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte an teinak cu ka hmuh dih cang. A donghnak ah Jesuh min sunglawi tein Bawipa kan rak thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan ahcun. Vawlei zawtnak fahnak ti le chum le minmei bang zam hmanh seh, an ṭial dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min sunglawi an thei ah, rucheu ṭhawnnak cu an zam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pek. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka tei, mi hna dam lai. A kut cu zumnak in i tlei, na dam lai. Zawtnak ruangah kum zeizat na Jesuh zumhnak in i tlei na dam lai. Hi zai hla sung ngaimi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thlacam. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah, a kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah, rulhreu ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw kebei mi hna damnak, a kut cu zumhnak in i tlei na damnak. A kut cu zumhnak in i tlei na damnak. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Zarhkhat chung kan tlon kan lennak, kan umkalnak le kan ṭuan kan kawlnak kip ah Bawipa nih a kan huhphenh i damnak a kan pek. Atu bantukin caan ṭha, caan sunglawi kan pek i a biakinn thiang chungah ra in Bawipa thangṭhat ṭimi Pathian fanu le fapa le hna nan dihlak cungah kan i lawm i online zongin a kan telpitu kan member siseh, lamhla lamnai a ummi Khrih ah u le nau hawikom vialte nan cung zongah lunglawmhnak nganpi kan ngei ti hmasa bik ah vun langhter kan duh. A hleiin hi bantuk caan chia chung sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak a kan pek i caan ṭha caan sunglawi kan serpiak i amah thangṭhat ṭi kho dingin amah he hmunkhat te i hawikom ṭi le thlacam ṭi kho dingin caan ṭha kan hmuh hi Bawipa dawtnak a si. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thawngthanhnak lei ah kan vun kal lai i zarh fatin te atu bantukin Pathian thangṭhatnak ah tlangrai lio a si, damlo zawtnak nih mi tampi ṭihphang in a kan chiah lio a si nain hika in hin zong mi tampi nan mithmai kan in hmuh hna caah hin kan i lawm hringhran. Khrihfabu ah atu bantuk i mithmai thar zong a si ah cun hawikom ṭhing le innpa chakthlang aa hmuh aa tong kho set lomi zong atu bantuk i biakinn chung te i kan i hmuh le hi bantuk te Pathian kan thangṭhat ṭi a sunglawi tukmi a si. Bawipa nih nan umnak cio, nan tlun nan kalnak cio le nan ṭuan nan kawlnak cio ah thluachuah in pe hna seh law nan lam tluanter in nan cung cio a hmai tlanter ko seh ti kha Khrihfabu lei in lunglawmhnak vun langhter kan duhmi a si. Hika lunglawmhnak ṭhiamṭhiam kan Khrihfabu chung i Pi Ṭial Hniang Samuel nu nih an company in hand sanitizer Khrihfabu ah a kan pekmi a um. Cucu a leng innka hram ah khin kan chiah i a duhmi nih i lak khawh a si, motor chung zong chiah khawh a si, zal chung senh khawh zong a si i a ṭhahnem ngaimi a si caah santlai ṭhahnem dingin a duhmi nih cun chuah pah ah i lak khawh a si. Hi bantukin siaherhnak he Khrihfabu ah a kan petu Samuel nu cung zongah lunglawmhnak nganpi kan ngei ti kha Khrihfabu min vun langhter kan duh. Cun thlacam thlacam piak ding zong in thawngthanh kan duhmi cu kanmah ICBC chungtel a simi Pi Mumu Cuai Sui Ngun Tial nu hi a chungkhar he Little Rock ah ar zuat dingin an va i ṭhial i cu ahcun a rianṭuannak ah ruahlo pi in pangka nganpi nih a ban hi a tuk sual ti a si. fak ngai in aa khawn caah atu hi Little Rock Hospital ah sibawi te nih surgery, major surgery tuah ding in sizung i an um lio si. Khrihfabu chungkhar kip nih Pi Mumu Cuai Suingun Ṭial nu ca le a chungkhar caah thlacamnak in bawm cio hna usih ti kha hika hin vun thanh kan duh. Cun hmaizarh zarhpi ah hin nauthar thlacam piaknak nauthar apnak program a um ṭhan lai. Cucaah cun nauthar thlacam rih lomi Pathian sin biakinn thiang ah ap rih lomi nu le pa nih nan fale an min tete kha pastor te ti sinah siseh cun office ah hin siseh nan kan thawng nan kan thanh i nan kan thawng nan kan thanhnak lai hika zawn hin vun thanh kan duhmi a si. Cun tuan deuh zongah thanh ding a si nain kan thanh rih lomi thawngthar tuk a si lomi August thla thawk hin pastor te staff paohpaoh hi zungkai kan thawk ṭhan cang. Kan dihlak in cacawn nikhat ni in nihnih sorry cacawn nikhat ni ninga ni tiang zung kan kai cang. Khrihfabu lei ah a herhmi maw zung lei a herhmi ti bantuk chawnhbiak le zung ah rat a herhmi ti bantuk zongah voidang tawn bantukin chawnhbiak le zung ah len khawh kan si ko ti kha hika zong hin vun chim le thawngthanh kan duhmi a si. Kan zung kai caan balte hi voidang i pakua i kan kai tawnmi kha si loin pahra in panga tiang tu hi kan kai caan a si ti te kha hika zawn hin vun thanh kan duh. Cun Sunday School lei in thawngthanh vun peh ṭhan rih ko usulaw ni thaizing suimilam pahra le cheu ah kan fale ngakchia bik a simi basic pawl le 11 le minute 15 intermediate pawl caah Zoom class Sunday school kan thawk. A kan bawmtu nan fale inn chungah ṭha te a kan zohkhenh piaktu nu le pa nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei ti hika hin vun langhter kan duh. A voikhatnak kan thawk a si. Cun kan fale zong aa telmi, a kai khomi an ṭhahnem ngaingai. Basic ah hin minung 70 leng, minung 80 hrawnghrang an kai. Cun intermediate ah cuzat hrawng ṭhiamṭhiam an kai i a kai ding tampi an um rih ti kha kan hngalh ko i a kai vialmi zong cu an ṭhahnem ngaingai. A voikhatnak a si caah a harnak tete inn lei zong in a rak lut kho lomi nan um. Keimah sin zong phone a ka chawnmi le siasem ah sin phone chawnmi nan um. Lungsau tein nan fale Sunday school kainak ding caah timhtuahnak nan rak ngeihpi hna ti kan theih caah nu le pa nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei ti kha hika zawn vun langhter kan duh. I hihi COVID tlangrai nih hin hiti i a kan tuah caah hin i thim ding dang ngei lo bantukin kan um i biakinn zongah cu hlan bantuk i i pumkhawm kho lo dirhmun ah kan um i kan fale ngakchia Sunday school a kaimi zong voidang bantuk kai khawh an si lo caah inn ah zei ngaingai hmanh tuah lo i TV lawng te an zoh ti bantuk, games lawng te an i celh ti bantuk kha a tampi kan hmuh tikah zeipaoh si hmanh ah tiah CE siasiamah te ṭha te tonnak le meeting a um hnu ah zeipaoh si hmanh ah kan fale an dihlak caah hin basic in youth tiang hi class hi Zoom in ngaihpiak ko hna usih tiah khuakhan a si caah ni thaizing a voikhatnak kan fale ngakchia bik ca i kan vun tuah kha si. Kan hnu zarh cacawn ning ani ah khan siasiamah te nih nu le pa sinah an in chawnh hna i a tam deuhpi cu an in chawnh khawh hna nan i chawn kho kan i lawm ngaingai. Cu ruang zongah cun ni thaizing ah nan fale biatak tein ṭan nan vun lakpi siasiamah te nan kan bawmh caah kan i lawm. Hika han kan caan hman ning a tawi tein ka vun chim ṭhan lai. Bulletin zongah hmailei zongah kan langhter ṭhan lai i zarhte zan lei ah hin suimilam paruk in pasarih kar hi kan fale advanced ngakchia pawl an si. Advance pawl hi kum kua in kum hra karlak an si. An siasiamah te a cing ti lomi zong an um. Nu le pa nih an siasiamah hodah an si ti a hngal lomi zong an um. Zeipaoh si hmanh ah biakinn kan phanh lonak a sau caah kan theihthiam. Advance kum kua kum hra pawl hi zarhte zan suimilam paruk in pasarih kar si lai. Cun zarhtezan ṭhiamṭhiam junior pawl an si i kum 11 in kum 12 karlak kan fale pawl an si. Suimilam pasarih in pariat karlak a si lai. Cun zarhpi Sunday hi zingka ah basic kan fale pawl kum ngai kum ruk karlak pawl kha suimilam pahra le cheu in 11 le minute 15 tiang a si lai i intermediate kan fale kum sarih in kum riat kar pawl kha suimilam 11 le minute 15 12 kar an si lai. Cun zanlei ah senior kum 13 kum 14 pawl kha suimilam paruk in pasarih kar si lai i cun youth kan fale mino pawl kum 14 kum 16 kar pawl kha suimilam pasarih in pariat zanlei ah a si lai. Nu le pa sinah thawng kan in thanh cang hna bantukin Viber group zong tuah a hau ko tiah kan ruah caah a rauh hlan ah Viber group zong kanmah le anmah le class cio in kan tuah te lai i nan phone ah Sunday school lei CE lei in thawngthanhnak Viber message a luh tikah zaangfahnak tein ignore nan kan tuah lo dingah nan kan hlonhpiak lo dingah kan duh i kan fale mino hna Pathian bia an ṭhannak ding caah hin nu le pa he biatak tein atu bantuk caan ah i bawm in ṭan kan lak a hau ti ruahnak he nan kan bawmh cio dingah hika in thawngthanh kan duhmi si. Nihin ah Pathian biak dingah hmunkhat te ah aa pummi hika biakinn chung a rami nan dihlak cungah siseh, online in a kan pumhpitu hmunkhat te Pathian a thangṭhatṭitu nu le pa, u le nau nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm. Sicun kan zapi dir in thangṭhatnak hla sa ding kan sawm hna. Pathian aunak ngai duh lo i Thank you. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Cathiang ka van rel ta lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw kha va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak, mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung khua tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Cun pakhat ka van rel ṭhan lai. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Kan zapi thlacam hna usih. Khuaruahhar Pathian vel le dawtnak he a khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nihin na thawh ṭhan ni na khuaceu ṭha zongah na fale mah vial he na biakinn thiang chungah rat in na min thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min kan i thangṭhat. A thiang bikmi ka Bawipa le ka Pathian thlaphuah thiamtu pa nih cun harnak le sifahnak tlung hmenh seh ṭha chin pakhat hnu pakhat in va rel ṭhan tuah. Lungfehnak le ṭha chin a si tiah ruat ko. Kannih thiannak caah harnak kha a herh ve tiah a ti bantukin hi vawleipi nih a chuahpimi atu lio caan i zawtnak Bawipa vawlei cungah a hnih nih a hninhmi harnak le sifahnak hi tlung hmenh sehlaw Kan i na fale a hlei in Laimi kan ca ko ah hin na thluachuahnak hi ṭha chin pakhat hnu pakhat a rel khomi na fale kan siter hram law. Bawipa hi lio caan zong ah hin Bawipa nangmah nih kan ṭuan lo tiang zong hin thluachuahnak na kan pek i Bawipa atu caan ah rianṭuanmi zong damnak na kan pek i Bawipa lahkhah kaihnak zong na kan pek i cu lawng si loin a ṭuan lomi zong nih Bawipa an parliament hna le footstep hna zong tam pipi Bawipa Pathian thluachuahnak na kan pekmi hi Bawipa Pathian rak kan fianter ṭhan hram law ṭha chin pakhat hnu pakhat na a rel ṭhan i Bawipa na sinah lunglawmhnak bia a chim khomi na fale kan si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa a hlei in na sinah thla kan cam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka Bawipa le ka Pathian kan ṭuan kan kawlnak cung cio ah thluachuahnak na kan pekmi Bawipa nih a ka pekmi si ti a thei a hngalmi minung tampi nih Bawipa Pathian cheuhra cheukhat in siseh lunglawmhnak thawhlawm in siseh tuzing caan ah Bawipa na sin an rak put ṭhan cang. A thiangmi ka Bawipa le ka Pathian nangmah nih cohlang hram hna law Bawipa hmailei zongah Bawipa Pathian an lungfehnak le an zumhfehnak le Bawipa nangmah sinah an thinlung an ruahnak an dihlak a chia kho zungzalmi fanu fapa an si khawhnak lai Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak pe hram ko hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam i atu caan ah Bawipa nangmah sinah ṭha chin pakhat hnu pakhat a rel kho rih lomi kan ca zongah hmailei caan ah Bawipa Pathian nangmah dawtnak thei in na sinah Bawipa kan nunnak siseh kan chawva siseh kan thinlung siseh an pe siangmi na fale kan si khawh nakhnga ding caah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut cungah pek ṭhan bu in khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam ka Bawipa le ka Pathian. Amen. kan thiam, khua le caan kan hngalh i lei le van arfi kong zong kan tuah thiam ko hnga. Siseh kan pumsa caan tawite nunnak a ṭuan le a har zeitik zawn i a dongh lai bal zawn dam awk a har maw nunnak. Thil ṭha tuah kan thiam, tha le zaang kan nei fawn. Caan ṭha vui hnih tiang hmuh ṭhan ding cu a har lai. Kan tuah man lomi thil ṭha hna caah lungchir lo dingin ṭuanzai rel i zuam cio u sih. Saher in caan liam sual a fawi. An nung in rai thawi dingin kan caan ṭha hmang u sih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter u sih. Kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang u sih. Midang ca tiin ruahnak ṭha kan ngeihmi kanmah nun lila fehtertu ah an hun cang. Midang zawn ruat in kan thlacam vialte kan thlarau thazaang a ṭhawntertu ah an hun cang. Ro bang vuimi tuanbia an si. Hawi dawr ruat ṭhan hmanh kan tuahmi thil vialte midang ca thil ṭha zeizat dah kan chuahpi cio. Kan dawpmi kan thaw kan chuah man hlan ah leicung kan nunnak kan caan ṭha bik a liam sual lai. Ngaihchih zong santlai ṭung lai lo. An nung in rai thawi dingin kan caan ṭha hmang u sih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter u sih. Kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang u sih. Midang ca kan tuahmi thil ṭha zungzal rung hmun cang lai. Kan caan sung man khiaktu thil ṭha tuah zuam cio u sih. An nung in rai thawi dingin kan caan ṭha hmang u sih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter u sih. Kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang u sih. An nung in rai thawi dingin kan caan ṭha hmang u sih. Midang ca kan sining kan pe siang maw? Bawipa hmai do tla dingin kan caan ṭha an liam hlan ah kan zumhnak fehter u sih. Kan. kan taksa le kan thlarau a ngeitu Bawipa ca kan caan hmang usih. A thiangmi rian ṭuan zuam usih. Midang ca kan nun siang usih. Bawipa sukang zong usih. Atu caan cu ICBC chungtel sinak a la tharmi kan hawile caah thlacamnak le certificate peknak a si lai. A luancia March thla thawkin nihin tiangah atu hi a voikhatnak chungtel thar thlacamnak kan hun tuahnak a si. Nihin ah hin chungtel thar tipil ingcia pariat certificate peknak kan hun ngei lai. A cheu cu rian a ṭuan i a ra kho lomi zong an um caah nihin i a ra khomi nih hmai ah rak lak dingin nan min kan au tikah rak chuak dingin kan in sawm hna. Cun atu hrawnghrang cu theih si bantukin certificate te pek tikah pastor te kut tlaihnak kha a um lai lo ti zong kha vun kan theih thiam thiam piak u ti zong kan in sawm hna. Hi bantukin chungtel sinak a lami zumtu u le nau hawikom nan zapi te cungah Khrihfabu aiawh in kan i lawm tuk ti kha chim kan duh i Khrihfabu Chungtel nan sinak thawng hin Pathian he nan pehtlaihnak zongah karhlang chin u law, ṭhangcho chin u law, Khrihfabu ca zongah kan lu le kan ban ah Pathian nih thluan chuah hna seh law. Cun Khrihfabu chungtel a rak si ṭhingmi zong nih nanmah thawngin thazaang tampi kan laknak ah cang ko seh ti zong kha hun chim ka duhmi a si. Reverend Tluang Thang kha hmai ah vun dir ta law zaangfah tein. Nan min chim rel ka palh sual si le nan ka ngaihthiam te lai. Priscilla Dawt Ṭha Chin Priscilla Dawt Ṭha Chin okay. Mit Mawng Cun Ṭhio Mang le Dawt Len Sung Ṭhio Mang le Dawt Len Sung annih ṭafar an si. David Biak Cung Hnin David Biak Cung Hnin Ni zong ra kho rih lo. Cun Pi Sung Thluai Meng Anih hi Pu Van Bawi Nawl nupi a si. Pu Van Bawi Nawl cu kan ICBC Khrihfabu chungtel cia a si. Sung Thluai Meng hi Khrihfabu chungtel dang a si. An i um hnu ah an zapi tein chungkhar chungtel sinak a lami an si. An i pum kho rua lo. Cun Pu Bawi Tling le Pi Hani Shui te chungkhar an si. Annih hi state dang ah susi tuahmi an si. September thla chungah ar i ṭhial ding an si. Chungtel sinak tu an rak lak chung i kan Khrihfabu chungtel Pu Van Lal Mang i a ule an si. Mah vial hi an si. A ra kho lomi tu hi an certificate te tu hi mail tein kan kuat te hna lai silole anmah len khawh zong kan i zuam te hna lai. Nihin ah a rak chuak khomi chungah kan chungtel thar pahnih kan in don hna, kan in lawmhpinak hna, kan in lawmhpi hna tinak te kan vun langhter lai. Zaangfah tein chungtel thar pahnih kha hnulei vun i let tau law chungtel a simi nih chikkhat te vun na hnulei vun i mer ta hmanh u law hika i a rak ummi chungtel a simi nih lunglawm tein kan in don hna, chungtel sin kan in cohlan tinak orhlei kut vun thlir ta hna usih. Eh, si kan i lawm. Si ahcun thla kan cam lai. Maw a lianngan bik cem kan biakmi kan Bawipa, na fale na kan dawtnak, na kan zohkhenhnak le na kan huhphenhnak cungah hin kan i lawm tuk. Thluachuah na kan peknak le lam na kan hruainak cung zongah hin kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat ko. ICBC Khrihfabu cu nangmah nih na derhmi na Khrihfabu a si ti hi kan zumhmi zong a si. Maw Pathian ka Bawipa ni tein thlua na kan chuah zia zong hi kan mithmuh kuttong in Bawipa a langh caah hin kan i lawm tuk. Atutan zong ah hin chungtel thar innchungkhur khar thar na kan pek caah zongah Bawipa kan i lawm tuk. A cheu cu rian ruangah siseh, a cheu cu hmun dang ka dang ah um caah siseh, hika hmun ah hin an rak phan kho lo. Cun atu ah hin na fapa le pahnih na hmaika an dir i chungtel sinak zong an hung lak tikah hin maw Pathian hi bantukin u le nau thar chungkhur khar thar na kan pek caah Khrihfabu kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Cun hi bantukin Khrihfabu chungtel si dingin kan hawile hi bantukin min an i pekmi cung zongah hin an cung zongah hin lawmhnak kan ngei. Maw Pathian hi vawlei cung i Khrihfabu chungtel sinak nakin a biapi deuh mi cu nangmah na fanu le na fapa kan si le cun na pennak chung i a lutmi kan si hi a biapi bikmi a si. Cucaah cun nihin ah chungtel thar a lami vialte an dihlak te hin nangmah na fanu le na fapa an sinak hi Bawipa kan Pathian zakhat zakhat a fiangmi le a cohlangmi an si i na pennak chungah him tein khuasami le a lutmi an si khawh nakhnga ding caah na Thiang Thlarau in nitin in lamhruai hna, zohkhenh ko hna. Cun ICBC chungtel sinak an laknak thawng zong hin thlarau thazang ṭhawnnak an hmuhnak le nangmah an in zumhnak ah kar an hlan khawhnak an ṭhawnnak ah cang ko seh. Cun Bawipa na fale hi thluachuah pe hna law Khrihfabu ca zongah thluachuahnak tampi a kan phorhtu ah cang ko hna seh. Khrihfabu zong nih kan u le kan nau an si tiin dawtnak le zawnruahnak le upatnak le i hawikomhnak kan ngeih khawh nakhnga kan chiat kan ṭhat ah aa hrawm khomi kan si khawh nakhnga Khrihfabu chungtel kan dihlak te zong hi thlua kan chuah hram ko tiah kan in nawl. Zeizong vialte nangmah thawng an si. Nangmah sunpar lingannak caah si hram ko seh. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Vawlei thilri le chawva inn le lo ṭha ṭha hna hi ka ruah tikah ka nunnak hnga a ngam lo. Lei le van ka co zongah kai lawmhnak Jesuh lo cun ka caah mitthli he lawng in a khat tawn. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Kan innchungkhar ah hin lung lawmhnak a tlung cang lai. Ka ti lio ah harnak ah tam chinchin. Mupi nih a fa dawtnak a langhter bantukin kan hal lo thluachuahnak cu harnak an si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Damnak ka hal, aa zawtnak ah tam chinchin. Rumnak ka hal, aa harnak hna nih a tam chin i Bawipa na dawtnak hi ka caah a za. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Ka hmuh le ka ngeih lawng hi thluachuah ah ka rak ruah sual. Sifah caan ah Bawipa ka mawhchiat tawn. Ka ngaihchiah chawva hna hi Bawipa mui phengtu an si. Sunghnak hi cu thluachuahnak sang bik a si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A lian a ngan zeizong vialte a ser i uktu kan Pathian. Kan phanh bal lomi nihin na thawh ṭhan thiang zong lawmhnak he na kan phanhter lawng si loin Bawipa na fale minung hi zat hi na biakinn thiang chungah ra in thangṭhat kan in pek. Cun hawile dang vialte hna zong rat a duh ko nain a ra kho lomi online in aa pummi vialte hna zong nih upat kan in pek. Maw Bawipa Pathian, na sin i kan rat tikah hin kan sining bantuk tein kan cohlang cio law Bawipa, na ram kauhnak le na sunparnak caah a ṭhahnemmi kan si cio khawh nakhnga kan nunnak tharchuah chin lengmang law nangmah nih kan umpi kan hruai cio ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik sertu kan Pathian, hi na thawh ṭhan na thiang i Bawipa thla kan cam duhmi kan aunak aw vialte zong a hngal cia dihtu le a thei cia dihtu nangmah na si ko. Bawipa Pathian, hi Khrihfabu chungtel vialte hna dihlak caah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, rian a ṭuanmi hna nih rianṭuannak ah hlawhtlinnak kan pe cio law Bawipa kan i chawh kan i luh rian lam kan kal tik zongah zawtfah hrirai chia kan ton sual lo nak hnga na thiang thlarau kut in kan kilveng law kan hruai cio ko tiah thla kan cam. Ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa nangmah nih kan nunnak zeizong vialte na sinah kan in pek bantukin kan cohlang law Bawipa kan umpi cio sawh tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Velngeitu Bawipa Pathian culawng silong hi Khrihfabu chungah hruaitu ṭha ṭha zong na kan pek bantukin Bawipa Pathian hruaitu vialte hna zong Bawipa nangmah nih nifate Bawipa an khua an ruahnak an tuaktannak cungah Bawipa Pathian na sunparnak caah ṭhahnem chinchin in Bawipa khua a hmu khotu kan si khawh cio nakhnga nangmah lila nih Bawipa na lam dik cu kan hmuhsak ko ti zong na sinah thla kan cam. A lianngan bik sertu kan Pathian cu lawng si loin atu ah hin sianginn on a si cang bantukin Bawipa Pathian siang na kaimi hna kan fanu kan fapa le an dihlak caah thla kan campiak hna. Bawipa Pathian sianginn an kainak ah misual kut in siseh Bawipa Pathian thil ṭhalo in siseh an nunnak Bawipa a tlau sual lo nak hnga nangmah lila nih himtu zohkhettu rong si ko tiah an caah thla kan cam. An cawnmi an ca cungah teinak hlawhtlinnak an hmuh khawh cio nak hnga nangmah nih lamhruai hna law ngandamnak thluachuah kan pekpiak ko hna. Bawipa Pathian an cawnmi an fimnak zong nangmah caah ṭhahnemmi fanu fapa fale dihlak an si khawh cio nak hnga zong na lam ding chungah nangmah lila nih a hruai ko hna tiah an caah thla kan cam. Nawl a ngaimi nangmah an upatmi le sia siamah te Bawipa Pathian fimnak a la khotu Bawipa kan fale siangngakchia an si cio khawh nak hnga zong nangmah nih thluachuah cio ko sawh hna tiah na sinah zaangfah kan i nawl. A lianngan bik sertu kan Pathian hi Khrihfabu chung hin Bawipa atu lio ah ka dang ah Bawipa Pathian a ummi Little Rock Hospital ah Bawipa a ban surgery an tuah cuahmah mi na fanu Mumu Cuai caah thla kan cam. Bawipa Pathian nangmah nih sayavuan te an kut an ke an ruahnak hmangin hi na fanu surgery an tuahnak zongah ṭha tein an tuah khawh i nangmah na kut na ke ah na hman hna. Cuti cun a rauh hlan ah hi na fanu Mumu Cuai Suingun Ṭial nu nih damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga sertu Pathian nangmah sinah kan in ap ko. Bawipa hi na fanu a tuahtu na si bantukin a tuah hma zung a hmuh ruangah Bawipa a kut a kiak i surgery an tuahnak cung zongah nangmah thlarau mithmuh loin von i phuang hram law Bawipa surgery a tuahtu hna kut le ke nang nangmah nih na hman i Bawipa cutin hi na fanu caah a rauh hlan ah ṭha bikin damnak tlamtling a hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Cun an chungkhar an rianṭuannak zong a hlawhtlinnak pe hna law Bawipa nangmah nih daihnak ka hruai ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Cu lawng si loin Khrihfabu chung a dam lo dang vialte hna an ca zongah thla kan cam. Bawipa Pathian pi Tintin Bawipa Pathian siseh cun pi Tial Ci Mang siseh Pu Biak Ceu siseh Pu Nawl Hrang siseh fanute Biak Hlei Par zong siseh Bawipa nangmah nih an dam lonak cio ah zohkhenh cio hna law Bawipa damnak thluachuah pe ko hna. Bawipa Pathian Pu Hre Kio zong nangmah nih dam lonak cungah na umpi law maw Bawipa Pathian cuti cun damnak tlamtling hmuh khawh nak hnga zong na sinah thla kan cam. A bik le hlei in Bawipa na fanu Pi Tin Tin Bawipa Pathian nih hin zing thawngpang kan theih ning ah Bawipa Pathian cuti cun a zawtfah hi Bawipa tlawmpal te a thazaang a von dih deuh ti thawng kan theih. Bawipa nangmah nih ṭhawn cahnak thar ron pe hram law Bawipa si le cam a din eimi cungah siseh ti le rawl le din eimi cung le thlithiang a dawhmi cung zongah na thluachuah damnak Bawipa von telpiak hram ko ti zong na fanu Tintin ca zongah ṭhawnnak thar ron pe hram ko sawh tiah a caah thla kan cam. Cun a dang a dam lomi vialte hna zong nih nangmah sinin Bawipa damnak an hmuh i thlithiang an dawhmi tirawl an din eimi cung le Bawipa Pathian si le cam an hmanmi cung zongah nangmah khuaruahhar thil ti khawhnak i phuang in damnak tlamtling ṭhawnnak thar an hmuh khawh cio nakhnga Bawipa nangmah kut ah kan in pek ko hna. An umnak hmun ah Thiang Thlarau kut in va tawng hna law Bawipa na sinah zumhnak in thla an cammi, ruahchannak he thla an cammi a lak in siter hin sawh hlah law Bawipa cuti cun ngandamnak thluachuah run pe hram ko sawh hna ti hi an ca thla kan cam piak hna. Bawipa Pathian culawng si loin mino hna an ca zong thla kan cam. Mino zong Bawipa Pathian cuti cun an umnak le an rianṭuannak hmun kip cio zohkhenh hna law kilveng ko hna. Bawipa Pathian sualnak lam ah a kalmi an si sual lo nak hnga na thiang thlarau kawhauhnak an sinah phanhter hram suah ko ti zong kan mino dihlak an caah thla kan campiak hna. Lianngan bik sertu kan Pathian Khrihfabu chung na tu lio zong ah hin khualtlawng lam a lengmi zong an um kho. Nangmah nih Bawipa Pathian khualtlawng mi an um sila an khualtlawnnak ah dam tein zohkhenh hna law tluang tein Bawipa caan an hman khawh cio nak hnga zong nangmah kut ah kan in pek ko hna. Culawng si loin kumkhua lei in upa a simi hna kan pi le kan pu, kan nu le kan pa an dihlak caah thla kan campiak hna. Taksa ṭhawnnak, thinlung ṭhawnnak, thlarau ṭhawnnak kan pek piak hna law maw Bawipa Pathian Khrihfabu caah thla in kan campiakmi, miphun caah thla in kan campiakmi cungah an hmurka thlum alter in maw Bawipa an sinin thluachuah ti dong ah kan serpiak hram sawh hna ti zong hi an caah thla kan campiak hna. Ngandamnak, ṭhawncahnak, nunsau thluachuah kan piakpiak sawh ko hna ti zong na sinah zaangfah kan in nawl ko. Culawng si loin Bawipa Indi khuachung ummi si ah Laimi khuika hmunkip kan umnak hmunkip cio ah hin nangmah aan dawtu le na dawt vemi miphun kan si bantukin kan pawngkam caah kan kiangkap caah Bawipa zohchun tlak kan si khawh nakhnga Lai miphun zong nangmah nih thlua kan chuah ko. Bawipa Pathian kan umnak state chungah siseh kan phanhnak hmun paoh ah siseh kan innkap kan, kan, kan pawngkam caah lurit hnahnawhnak le Bawipa Pathian thil zohchia le Bawipa dawhcah lomi thil a chuahpitu kan si sual lo nakhnga Bawipa nangmah nih na lam dik chungah kan hruai law kan thinlung pakhat cio kan tawng law miphun dang nih zohchun tlak kan si khawh nakhnga zong Bawipa nang lila nih kan nunnak hi kan let thar law thar kan chuah law na sunparnak caah thar in kan hmang hram ko tiah kan in nawl ko. Maw sertu Pathian tu zongah na sin i thla kan cam tikah kan hmurka nih a chim tlinh lomi tampi a um. Nangmah lila nih kan caah ṭha bik in kan kan hruai law thlua kan chuah ko. Nihin ni nangmah thangṭhatnak program a luancia caan na kan hmanternak cung kan zoh tikah kan i lawm. Na kan telpi bantukin hi hin caan kan hman rih laimi hlasaknak in siseh, thlacamnak in siseh, a bik in Bawipa Pathian na biathiang kan theih hnga dingmi na salpa hmurka a thar in hmang hram law aa timh ning tein a chim i kan theihmi a chim phuanmi hi a theitu vialte caah thlarau thazaang ṭhawnnak kan petu na bia a si ṭhan khawh nakhnga ding caah a thar in sersiam le hmang hram ko sawh tiah kan i nawl ko. Kan nunnak, kan pum, kan thlarau, kan caan na kut chungah a thar in kan in pek. Hi bia vialte thihnak na kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Asi cun zapi rak dir ṭhan hna lai i hmunkhat te ah hla sak ṭi ṭhan hna lai. Jesuh sin kal ahcun ti awk. cu na tlau kho lai lo ralṭha in hmailei ah kal tuah na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dongh tiang an hruai lai. Aa pummi zeidah kan si ti kha ka vun zoh ta i 152 nihin hi aa pummi kan si. A dangdang hlan ah a vui khatnak kan i pum ah 82, a vui hnihnak kan i pum ah 93, a vui thumnak kan i pum ah 98, cun 150, 145 i nai kha 110 nau thar ap he si 150 cung nihin hi 150 cung kan phan i zarkhat tein Pathian nih ralṭhatnak hnangamnak a kan pek i aa pummi biakinn phanmi kan i chap deuh i hi bantuk tein ralring tein kan i pum ko ahcun Bawipa nih a kan umpi ko lai. Online in rak i pummi zong ralṭha deuh tein biakinn phanh zong hi vun i zuam cio rih ko hna usih. Pathian nih damnak caan ṭha a ka pek ve caah hin a hlei in kai lawm. Hi bantuk thawngṭha chim khawhnak caan kan tinco hi pastor kan dirhmun cu lawm lo awk a ṭha ve lomi hrim khi si. A luancia kum tam nawn te ah kum 15 chung hei ti ko selaw kum khat ah a tam bik thawngṭha kan chim khawh hi vui sari si. I tukum hi khatlei kap ah thawngpang chia hrirai ṭhatlo ruangah vui tam deuh thawngṭha chim pastor te kan ting kho i hihi khatlei kap ah hrirai tlangrai lei si ko men selaw caan tam deuh kan tin hi ka ruah tikah a Bawipa nih caan ṭha a kan pek ko ti hi ka hmuh tikah tampi kai lawm i nihin ah kan dihlak i hrawm ṭhan dingin Bible kai thimmi kan Bible kau usih ti ning la Bible kan i ken lo Bible rel um ri lo caah Bible rel tu a ṭhan hau men lai tu hi hmailei hmaizarh lei ahcun maw hmaithla cu Bible rel um ṭhan lai i cu Bible kan i ken ṭhan te lai. I nihin cu keimah nih ka vun rel lai zapi kan caah lamkaltu a ngan pakul a hme 35 lamkaltu dal kulnak cang 30 le cang nganak. Zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun Bawipa Jesuh zong nih zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a tam deuh. Pek lei ah hin hmuhnak lei pek lei ah hin hmuh hmuh lei nakin lunglawmhnak a tam deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuah a kan pekpiak ko seh. Nihin hi kan tlangtar ṭhu cu um lengmang nain tlangtar ah hin kal loin kan khuacaan le kan nikhua hoih dawh le hin thawngṭha hi kan kal i cucu Khrihfabu nih a ruahzia i thiam cio hna usih ti kha a hmasa bik ah vun chim vun nawl kan duh hna. kan hnu thla thla ni 20 ni 19 ah thawngṭha ka chimmi cu khat tluk in kan ṭih kan phan mi rai chungin Bawipa nih a zawmi a kan damter, zawt lo zongin a kan luatter, Bawipa cungah lawmnak chim kan bau sual maw ti kha kan hnu thla ka chimmi a si. Nihin hi peknak ah thluachuah a um deuh ti biatlang a si ko bu ah ka chim duh ngaingaimi cu lunglawmhnak a si. Cu lunglawmhnak cu kan hnu lio cu Pathian sinah kan i lawmh lawmhnak bia kan chim maw ti si nihin cu Khrihfabu cungah lunglawmhnak chim ka duh. Pathian sin zongah lawmnak chim ka duh i Pathian he Khrihfabu member chungtel nan dihlak cungah lawmnak chim ka duh caah nihin hi hi Bible cang kai thimnak hi a si. I kan biatlang cu khika i bulletin a um bantukin peknak ah thluachuahnak a um deuh. Peknak lawng ah thluachuahnak a um tiah ka ti lo i peknak ah thluachuahnak a um deuh. Asile peknak ah lunglawmhnak a tam deuh a um deuh ti kha kan biatlang ah vun fianter vun chim ka duhmi a si. Atu ah kan vun relmi chungah khan Bawi Jesuh nih ti Paul nih Bawi Jesuh bia amah bia in a chim lo. Bawi Jesuh nih pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuahnak a tam deuh asilole lunglawmhnak a um deuh tiah a ti ti kha Paul nih Bawi Jesuh bia a lakmi a si. Baibal nih hin peknak nun, nun sian ti hi a kan cawnpiakmi, a kan fial deuhmi a si. A kan cawnpiak zungzal deuhmi zong a si fawn. Peknak nun, asilole nun sian hi thil ṭha tu a si ti cu aho paoh nih khua a ruat khomi, a lung a fimmi nih cun hngalh cio si. Thil ṭha va tuah cu hngalh. A tuahmi zong kan hngalh fawn hna i tuah zong kan duh fawn. Sihmanhsehlaw thil ṭha ti kan theih ko bu ah pek, midang va pek, midang nun va cheuh, midang va hrawm thil a si tikah a fawi lo ngaimi a si. Minung kan si caah aho poah nih hin tinco co kanmah lei kam ah co ti cu a duh lo tu kan um lo. Sihmanhsehlaw kanmah in chuah ti cu a fawi lo ngaimi thil a si. Thil ṭha ti kan theih ko bu ah. Sihmanhsehlaw thil ṭha a tuahmi paohpaoh, nun a siangmi paohpaoh, mi a bawm a chanmi paohpaoh, Pathian ah a nun ai pekmi paohpaoh kha an i ngeichih ti nan thei bal hna lai lo, kan thei bal lo. An i lawm lo ti zong nan thei bal hna lai lo, kan thei bal lo. An i ngaihchih lo. Thil ṭha a tuahmi, nun a siangmi, peknak nun a ngeimi paohpaoh cu thil ṭha an tuah caah an i lawm. Cucu Baibal i a kan cawnpiak ning a si. Cucaah Paul nih atu i a chimmi pek lei ah hin hmuhnak lei hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh ee, a tam deuh ee tiah a rak tinak a si i thluachuahnak a um lo tiah Paul nih ti lo. A tam deuh, lawmnak a um deuh ti kha a chim. Cucaah kan pek deuh ah, kan nunmi kan hrawm deuh ah, Pathian ah kan i pek deuh ah, kan caah hin lawmhnak a tam deuh. Vui dang kan i lawmhnak nakin lawmhnak a tam deuh. Thluachuah kan hmu lo kan ti lo, thluachuah kan hmu tawnnak nakin a tam deuh kan hmuh ti kha Paul nih Bawi Jesuh bia in a lak ning a si. Peknak nun, nun sian kan timi hi dawtnak chung in a chuakmi a si. Cu dawtnak chungah cun siaherhnak le zawnruahnak ai khumh. Ahohmanh nih dawtnak a ngeih lo, siaherhnak a ngeih lo, zawnruahnak zong a ngeih lo ahcun nun siannak a ngei kho lai lo. Pek nun zong a ngei kho fawn lai lo. Zeicah? Pek nun, sian nun kan timi cu ka vun chim cia bangin dawtnak le siaherhnak le zawnruahnak chungin a chuakmi ai thawkmi a si caah dawtnak na ngeih lo le siaherhnak le zawnruahnak na ngeih lo hlan paoh cu ka ngeih ve lo hlan paoh cun peknak nun nun sian ti kha kan nun ah um kho lai lo. Pathian nih vawlei a dawt caah a fapa ngeichunte a pek a ti. Pathian nih vawlei mi zawn a kan ruat, a kan seherh. Zungzal nunnak sunglan ko dingah a duh lo. Hell ah va um ding a duh lo. Sia a kan herh, a kan dawt, kan zawn a kan ruat caah Pathian nih a fapa a kan pek. Cucaah kan nolh ṭhan, kan nun ah dawtnak, siaherhnak, zawnruahnak a um lo ahcun nun sian pek nun ti hi a fawi lo ngaimi a si. James cawnpiak ning zongah ka zumh na ti i tuahsernak ah na langhter ṭung lo ahcun na zumhnak cu zumhnak thi a si ti kha James hi cawnpiak ning a si. Tuahsernak ah zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si tiah James nih hin a chim. Zei bantuk thil mansung, zei bantuk thil ṭha a si zongah a thi cang ahcun, a thih cang ahcun pakpalawng, santlai lo, man ngei lo, hman awk tlak lo, cohlan awk tlak lo ah a cang ko. A thi ti hnu ahcun mi pakhat mi pakhat khat nih nunnak, dawtnak, zawnruahnak, siaherhnak a ngeih hlan lo po peknak ah, siannak ah a kal kho hrimhrim lo ti cu vun nolh ṭhan ka duh. Cu bantuk nun Nun siannak peknak nun a ngei lomi an nun ahcun a rocar. A rocar caah an nun ah thei a tlai kho lo. Thei an tlai lo caah an nun a thlum al lo. Phundang in kan chim ahcun thluachuahnak a hmu deuh lomi an si ti khawh a si. Tahchunhnak ah pahnih in vun chim ka duhmi cu a saupi ka chim lo tawi tein kan chim zungzalmi rili thi le Galilee rili. Rili thi cu Dead Sea an ti a thimi si. Galilee rili cu Galilee tibual cu rili kan ti tawn caah rili ka hei ti rili salo Galilee tibual cu a nung. Rili thi cu zeicaah dah a thih ti ahcun co longlong tin co longlong amah nih a hui dih kha a duh. Amah sinah a rami paohpaoh cu lunglawm tein a cohlang, a dawn hna, ai lawm. Sihmanhsehlaw amah rili thi lei kap in chuahnak a ngei ti lo, chuah nun a ngei ti lo. Cucaah cu rili thi cu a min ah a thi ti si. A thih cang ahcun rili thi cu santlai man ngei a si lo ti cu a fiang. Santlai man ngei a si lo, a thih caah a chungah thilnung zeihmanh an um kho lo ti cu chim zungzal a si. Kan keimah zong ka va phan ve. Rili thi cu hiti zoh ah cu a ngan ngaingai. Meng 50 a kau khi meng 18 ti si a palh zong pal kho sihmanhsehlaw meng 50 sau i meng 18 a kau ti tluk hrawng ka va ruat ko a ṭi cia kha ka vun philh i cu chungah cu tluk rili thi a ngan ve mi cungah tingbaw pakhat vakkuang lawng pakhat te zong khi ai chok lo minung pakhat te zong kha a tlong a leng mi an um lo cu tluk ai dawhmi a leng ah ai dawhmi a simi kha a thimi rili thi Dead Sea si caah ahohmanh nih bochan awk hmantlak santlai ah an, an, ah an ruah lo. Kan va i lio tik zongah a chungah kan kan luh tik zongah a nal khawh ning hi hitin kal khawh si lo minung pahnih in i tlaih pathum zong i tlaih longlong a kal khawh si a nal tuk ning hi ti awk ṭha lo Mah ti nih mit te vun peh ahcun mit a zaw. Kan pa Van Lian pa nih kan senior pa pastor nih chim kha kan mit te ah a ka pet i ti a ti kha. Catluk i ai dawhmi a ngan vemi rili kha rili thi si caah san a tlai lo. A fawinak cun thluachuahnak a hmu lo. Ai lawm fawn lai lo. Sihmanhsehlaw Galilee rili cu rili thi nakin a hme deuh. Anih cu midang vialte amah sinah a rak luangmi amah sinah a rami paohpaoh kha lunglawm tein a cohlan hna, a dawn hna, ai lawm. Mah tiang lawng kha za ti lo. Kalvary rili cu chuahnak a ngei i a chuahnak cu Jordan tivapi ah khin ai cang. Cu tikah Jordan tiva cu nini tiang ahopoah nih chim ceih zungzal si, hngalh tukmi si ca tampi ka chim lo. Cucaah Galilee tibual, Galilee rili cu a thlum a al. Phundang in kan chim ahcun thluachuahnak a hmumi tibual ah ai cang. Nihin ah ICBC Khrihfabu hi Galilee tibual, Galilee rili he tahchunh ka duh. Cucaah lawmnak vun chim ka duh. Hi bantuk hrirai ṭihnung ngai a tlun tikah cozah nih nawl an chuah i a rannak in February ni 14 ah zarhteni a si EC meeting kan auh. EC nih an ludom in khua an ruat i khua an khang i lungretheih ngai i bia an chah hmasami cu zei si poah biakinn khar si ko seh ti si tikah biakinn khar dirhmun kan phan. Minung vawlei kan siri caah khuazaza an ruat, an tuak. Biachah awk, biaruah awk a har ngaingai. Zeicahtiah cu kan biakinn bill pek ding kan ngei rih. Kan mei kan ti herhai vialte pek ding a tampi kan ngei. Kan biakinn hi thlakhat ah thong 30 thong ruk lengmang pek a si. Hika ICBC rianṭuantu pastor le staff pawl hna thla tinte thlahlawh te nan kan ser nan kan pek. Cu vialte kong ruah tikah hi bantuk dirhmun kan phan tik ah kan phan i rianṭuan khawh taktak dirhmun kan dir ahcun hi kan Khrihfabu pi hi zeitin kar kan hlan lai, kan bil le herhai mi vialte kongah zeitin khua kan khan lai, kan ruah lai, kan tua kan tan lai tiah Khrihfabu pi khuaruahhar lungrethei vansan in kan um hna. Ṭihphan lungrethei ngaihchia ngai in um bu in biakinn khar a si. Min chim loin Khrihfabu dang cu Khrihfa upa nih an inn ah an saṭaih ah maka cu rak cheu lak kan hlam lai kan lak lai tiah an ti i nan theih. Kan Khrihfabu ka lung a tlin ngainak EC upa an biacha cu kan kal lai lo. Bawipa ta cu Bawipa ta a si ko. Bawipa ta si ti theimi paohpaoh cu an inn ah va kal a hau lo. Anmah tein Pathian biakinn ah an chuahpi ko lai, an pek ko lai timi hnangamnak, ruahchannak, thlacamnak an ngei. Cutluk i lungretheih thinphan zeidah kan lawh lai timi ruahmi chungah Pathian nih khuaruahhar in ai phuang. Bawipa ṭha tuk. Ruahnak lo leng in thil a hung chuak. Kan ṭih kan phanmi hrirai damlonak chungin ICBC ngakchia chuakka in tar kum 90 cung kan ngeihmi kan dihlak in Bawipa nih a kan luatter. Himbawm tein a kan chiah. A zawfakmi kan dam, kan hnulei ka chim bantukin zawt loin a luatmi Bawipa nih a kan luattermi kan um. Khuaruahhar thil lianngan Bawipa nih kan cungah a tlunter. Cozah bawmnak a um tawn lomi atu ah a pengnu thla a cam bantukin a um bal lomi a um tawn lomi bawmnak khuaruahhar in ram chungah a tlung. Minung pakhat a thongkhat a hnih an kan bawm. E tahchunhnak bia kan nih nuva cu pahnih kan si thong hnih zali ngakchia tam deuh a ngeimi ta tiah khatlei kap ah thinphan thlalau a si nain fa tam deuh a ngeimi kha an fale pakhat ah 500 in tiah a vun si ṭhan hawi. Fale kong chungkhar tam deuh si zongah Pathian nih tam deuh in uktu hna cungah rian a ṭuan ṭhiamṭhiam. A um ṭhan rih, food stamp kha an sok lo, kan kar uh an ti lo. Cozah nih aw food stamp an ei hi ta, a eimi cu karh pei an hau cu ti an ti i sok loin food stamp an hei karh hna. A tlawmpal um ṭhan i siang an kainak ah an ei ding a si. An ei dingmi kha siangkai khar siangkai lo si khar si caah an inn te ah minung pakhat ah 350 in chuncaw thaithawh an eimi pe hna u si an ti ṭhan pek ṭhan kan si. Mah nak i khuaruahhar a si dawmi cu a um bal lomi kum 20 kum ve cang a um bal lomi unemployment kan timi kan ṭuanmi kan ṭuan man cung hmuhmi te zahnih a hmuh dingmi zathum a hmuh dingmi zali zanga a hmuh dingmi tiang long si loin minung pakhat ah a hlei in zaruk cio chap hna u sih ti a hung chuak ṭhan. Rian kan ṭuan lio nak nakin ṭuan loin lungretheih thinphan kan umnak chungah Bawipa nih khuaruahhar in thil lianngan uktu hna cungah rian a ṭuan tikah lungretheih khuaruah vansan lo tein thaithawh zanria kongah fen le ei kongah kal bil kongah kan lungre a thei lo. Mah lawng hmanh cu si lo, bill kan pekmi keimah bantuk i a daithlangmi a no cia tawnmi hna caah no cia ci zong ti lo, credit a kuat piak zong ti lo. Cu bantuk dirhmun caan chia lungretheih a si ko bu ah Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan. Nikum thongkhat kum thong le kum 19 January in July thla atu thla cu kan tuak lo. July thla tiang i Pathian chaw kan pekmi ting 13 zariat ting 13 thong 80 zariat le fang thum le pia 40 le pia sarih a si. Tukum kum thong hi le kum 20 January thla in July tiang ah Pathian chaw nan pekmi ting 13 thong 30 thong sarih 560 pia 80 le pia thum a si. Nikum kum thong ni kum 19 le tukum kum thong ni le kum 20 chung pekmi tuaktan tuak tikah nikum rian ṭha te kan ṭuan i thawngpang a dai lio nak nakin tukum rian kan ṭuan lo i thawngpang chia lungrethei kan um lio i kan pekmi thong 20 le thong riat le 700 sawngma le fang thum pia 30 le pia ruk in a tam deuh. Khuaruahhar si ko lo mei? Pathian nih zeitluk in dah Khrihfabu caah rian a ṭuan, chungtel pakhat cio nan cungah rian a ṭuan ti hmuh tikah khuaruahhar a si. Lunglawm lo awk a ṭha hrimhrim lo. ICBCP hi a theimi vialte nan na lawm dih lai, nan na lawm hrimhrim lai. Pathian zong aa lawm lai. ICBC cungah Pathian ai lawm ahcun zeidang vialte nakin cucu a biapi bikmi a si. Bawipa hi Khrihfabu chungah a lung a tlin ahcun ai lawm ahcun cucu a za. Zeidang herhmi kan ngei ti lo. Cu Bawipa a lung a tlin le ai lawm hi zeihmanh nih a tluk lo. Cucaah nihin ni ah hin ICBC chungtel pakhat cio nan cungah ICBC Khrihfapi cungah Bawipa ai lawm hrimhrim lai ti hi zumh ngamnak in ka chim ngam. Bawipa min thangṭha si ko seh. Khuaruahhar Pathian kan Pathian a si. Baibal nih peknak kong, nunsiannak kong hi tampi a kan cawnpiak. A tampi ka chim lai lo. Pakhat panga paruk te ka vun langhter lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khah thluahmah in an um lai i na mitsur nennak nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Lungtho tein a pemi cu Pathian nih a dawt hna. An herh leng tiangin Pathian nih a pek khawh ko hna. An i zat tiangin an ngei lai. An herhmi kha a pek zungzal hna lai. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih in a um i herhbo lawng in herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Lunglawmmi si na duh ahcun misifak kha va zaangfah hna. Nannih nih man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve hna. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin va tuah ve. Na tuh bangin na zun lai timi he aa khat. Tampi Baibal nih a kan cawnpiak a um. Nun siannak, nunmi va hrawmnak, va peknak, na hawikom, na innpa, na minung hawi pek zong a si. Pathian sinah va pek zong kha Baibal nih hin hmun tampi ah a kan cawnpiak. Cu a petu vialte nan cungah kan Bawipa kan Pathian tidai hrai khat hmanh a lak a siter bal lo tu nih na pekmi Pathian ca na pekmi midang ca na bawmhmi kha a lak a siter hrimhrim lai lo. Na thil tuahmi thil ṭha si caah a hmutu kan um lo zongah an um lo zongah a hmutu Pathian a si. A hngaltu Pathian a si. Thluachuah a pe khotu Pathian ṭhiamṭhiam a si. Cucaah thil ṭha na tuahmi kongah Pathian sin na pekmi midang sin zong na tuahmi vialte cungah Bawipa aa lawm, nangmah nai lawm, naa ngaichih lai lo, nikhat atu zong nai lawm i hmailei zongah nai lawm chinchin ko lai ti kha vun chim ka duh. Hlaphuahtu pakhat nih a min kha hram bik a theimi nan um ko lai. A min ka vun char kho lo. Mah nih hla a phuahmi cu Bawipa nih a herh a ti ahcun kalpi ko seh, kalpi ko seh, an rak kir ṭhan te ko lai tiah hla a phuah. Thil ṭha kan tuahmi vialte, thil ṭha na tuahmi paohpaoh hi nikhat khat ahcun an rak kir ṭhan te ko lai. An kir ṭhan te hrimhrim lai. Pathian bia a si. Na tuahmi ningin na duh ning a kir lo zongah pakhat khat in cun a kir hrimhrim lai ti kha Pathian bia a si. Luke thawngṭha dal ruk cang 30 le cang riat ah pe pek in na um lai pe liam thluahmah in pek na si lai pe nan i chap khawh chungin i chap na si lai pe na zoi khawh le khawh lo na kut chungah an thlet hnawh hna lai. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cu Pathian bia a si. Dawtmi u le nau hna, thluachuah kan timi hi kanmah duh ningin kanmah hal ningin a ra lo men lai. Atu i kan fanu Mele Sui nih a sa bantukin damnak kan hal tikah zawtnak, rumnak kan hal tikah sunghnak hna a chuak. Kha a chuah ruangah Pathian he kan i pe, Pathian he kan i bochan deuh. Kan dam ahhin thlacam kan daithlang ngai. Sihmanhsehlaw kan dam lo ahcun thlacam kan ṭhawng deuh. Cucu dam ma ṭha dawh dam lo tiah a cuai vun thlai ahcun dam lo Pathian ca cu dam lo zeicah amah he pe kan i pehtlaih deuh cu amah he pe kan i naih deuh cu. Cucaah Bawipa ka halmi ah ṭhatnak ka hal tikah sunghnak a ra chinchin ee. Bawipa ka cungah na ṭha hringhran ti kha atu i thawngṭha kan theihmi khi si. Thluachuah kan timi hna hi lawmhnak le nuamnak thluachuah hna hi an si kho. Damnak le ṭhawnnak thluachuahnak hi an si ko. Hlawhtlinnak le khuaong tawnnak thluachuah hna hi an si ko. Mi nih an rak kan dawt i an rak kan thangṭhat i an rak kan cohlan zong khi thluachuahnak a si ko. Midang nih dawt duhnak, na cungah zawnruahnak an ngeih zong khi thluachuah phunkhat a si ṭhiamṭhiam. Cucaah vawleicung kan nun caan tawite chungah thluachuah kan tin kan comi hi ahohmanh nih anih a thluachuah ke a hme, keimah ka thluachuah a ngan tiah a sum ta khawh a si lo. Thluachuah a sum ta awk a ṭha hrimhrim lo. Minung kan sinak ah vui tampi ahcun phaisa tam deuh kan hmu ah thluachuah tam deuh ka hmuh rua tiah kan ruah. Inn ṭha, inn ngan ṭha deuh kan cawk tikah thluachuah tam deuh ka hmuh rua kan ti. Motor ṭha ṭha kan i cawk ah thluachuah tam deuh ka hmuh rua tiah kan ruah. Dawtmi zumtu hna, a taktak ah phaisa, chawva, inn lo, mawṭaw mah a ngan deuh damnak, lawmnak dah. Damnak hi Bawipa sin i a rami thluachuah, sui le ngun chaw le va nih a cawk kho lomi damnak a si lo maw? Milian mingan mirum phaisa inn khat lo khat in ai chiahmi hna ai lawm lomi ai nuam lomi chungkhar an tampi ko lo maw? Lunglawm tein nu le va nan i theithiam i chungkhar ah lawm tein nuam tein nan nun khawh thluachuah khi sui le ngun chaw le va nih a cawk khawh lomi dakaw si. Cucaah thluachuah kan timi hi inn ṭha lo ṭha sui le ngun chaw le va tampi hna khi a si ve ko a si lo ka a si ve ko mah nak ṭha deuh thluachuah cu damnak kan hmuhmi lawmnak kan hmuhmi hlawhtlinnak kan hmuhmi kan duhmi te kan tuah khawhmi te hi thluachuah vialte lakah suilungun chawlvai cawk khawh lomi thluachuah a si ti zong hi kan hngalh hau. Thluachuah paohpaoh hi kan rel thiam a ṭha, kan hmuh thiam a ṭha. Suingun chawlva inn ṭha lo ṭha motor lawnglawng ah khin a rak si lo. A dangdang thluachuahnak a tampi ti hi hmuh thiam, rel thiam hi Pathian bia nih a kan cawnpiak ning a si. Dawtmi nulepa, u le nau, fale vialte hna, na pek ruangah naa ngaihchih hrimhrim lai lo. Midang na bawm hna ruangah naa ngaihchih hrimhrim lai lo. Zeicah? Thil ṭha a tuahmi ahohmanh an i ngaihchih bal lo cu ta. Thil ṭha a tuahmi ahohmanh lawmh loin an um bal lo cu ta. Cucaah thil ṭha na tuahmi ruangah na nun nai sian ruangah Pathian sin na pek ruangah midang ca nai pek ruangah ngaihchihnak na nun ah um hrimhrim lai lo lawmhnak tu a tam lai. Ka pek ruangah ka si a fak deuh lai tiah ṭih hrimhrim hlah. Na pek deuh ahcun Bawipa nih aan hmuhpiak, aan theipiak, aan hngalhpiak, a philh hrimhrim lai lo. Ka chim kha tikit hrai khat cu santlai lo pe kan ruah cu tikit hrai khat hmanh a lak in a siter lo tu Pathian nih na pekmi na chawva hi a philh hrimhrim lai lo. Midang na bawmhnak a philh hrimhrim lai lo. Minung nih cun kan philh men lai nain Bawipa kan Pathian zeizong vialte tuah khotu na samfa pakhat te hmanh a thlau thlak lotu a rel kho dihtu Pathian nih hin a philh hrimhrim lo ti kha philh lo tein um ding ah chim ka duh. Ka pek lai i ka har lai. Kan pek lai i kan bil a dangdang kong ah mual kan pho lai, lungrethei in kan um lai ti ṭih hrimhrim hlah. Na pek ruangah thluachuah rel cawk lo na pumpak ah nan chungkhar ah a tlung deuh lai. Lawmnak ngan deuh in nan chungkhar ah a um lai. Lawmnak deuh lawmh deuh deuh in nan innchungkhar ah nan um lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih barli hlum nga le nga pahnih te kha pei mi thong nga a dangh ko hna kha. Na ṭuanmi fangkhat hnih kha Pathian nih mi thong nga dangh kho dingin a tuah khawh lo tiah ahodah a chim ngam? Baibal nih pe chim cu changreu hlum nga nga pahnih minung thong nga a dangh khotu Pathian kan ngei. Cucaah kan pek deuh ahcun midang kan bawmh deuh hna ahcun nun kan sian deuh ahcun siannak nun kan ngei deuh ahcun Bawipa nih kan ngeihmi kan ngeih lomi si lo kan ngeihmi chung a tlawm te ah tampi minung thong nga dangh tiangin a karhter khotu Bawipa kan biak Bawipa kan ngei ti kha philh hlah usih. Baibal nih pe pek in pek na si ve lai. Pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuahnak le lunglawmnak a tam deuh tiah Bawi Jesuh nih a ti. Peknak ah thluachuahnak a um deuh. Pe hna usih. Nun siang hna usih. Pek nun ngei hna usih tiah a donghnak ah kaan sawm hna. kan chim kan relmi Bawipa lungtlinmi um ahcun pakhat cio chungkhar cio kan Khrihfabu pi ca zongah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i pumhnak hi vial hin kan donghter lai. Bawipa nih zarkhat chung kan fale an siangkainak, nu le pa kan rianṭuan, kan tlun kan kalnak ah cu rianṭuan lomi kan i chawh kan i lehnak le kan umnak cio ah a thiang thlarau thianghlim ṭhawnnak in kan umpi sehlaw hmaizarh ah hi bantuk tein amah tlang thiang ah online zong seh biakinn chung phanh zong seh amah thangṭhat kho ṭhan dingin Bawipa nih lam kan hruai cio hram ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le nitin kan nunnak ah hnangam daihnak, lawmnak thluachuah rel cawk lo he lam a kan hruaitu a thiang thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ah Bawipa thangṭhat dingin rak chuakmi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah le online zong in Bawipa rak thangṭhattu zumtu fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong lawn hmun caam cin ko seh. Amen. Jesuh Khrih cu ka khamtu le hawiṭha, ka hrampi le ka thazaang, zeizong vialte cung a nawl ngeitu. Khrih ti lo zei tleichan ding an um lo, zungzal kei ca hnangamnak nunnak ah nawl a ngei biktu. Pakhatnak ah Jesuh. Vawlei rumnak, minṭhatnak le taksa diriamnak vialte hna cu hi vawlei caan tawite ca an si. Siseh Jesuh pakhatnak ah ka nunnak ah ka chiah cang hnu cun zungzal nun.